Our special coverage continues here on Citizen Television, and the pictures you are seeing gani, enda hivyo. Kwanza, kwanza. Itabidi tushuke tu na makamera tukimbie. Hii ni yako. Hiyo ndio ya shots zetu tutapata tu. Hakuna Nishuke, and then unipatishe kitu. Sawa. Stop taking meeting notes and let ClickUp AI Note Taker do it for you. It allows you to focus on your meetings, not your notes. It captures everything, from action items. Bauga siasa ni muchetho umworu, indi umenye siasa wiji ni uturo. Na kuu siasa nocio iretaa witi na mbere. A, nio tukaariria siasa iji na witi na mbere buu. Twakara nthi na atongeria ba nkathi cionthe, kuuma maturene na kinya oome ya kaunti cietu, nikenda tuumba kumenya na kuthoma kuuma kiri bo. We are all united. Aya, pia tuna bursary ya watoto orphans. Au tiwo tutiumba ukinyira. Kuuma abunge, magavana, maminista, rais, na kinya atongeria ba rutere rureani. Ikiwa tutaendelea bila kushughulikia swala la madeni, hii kazi yote tunafanya itaangukia patupu. Oro kinya level iria executive yeete itandene na legislature. Historia yangu na kinara wangu Raila Amolo Odinga zinafanana. Niwaeleza, serikali tunataka kuunda pamoja na watu wa Meru ni serikali ya kuga na kugwithia. Martin, asante sana. Mheshimiwa William Samoei Ruto. Ni kiri mubango jwa gichungi kia siasa kwambiria thaa 3 cia utuku. Let me tell you, Deputy President, yeah, kakwende Deputy President, I mean, ndio rais. Okay, kuri President Ruto, we na Deputy ukaita Gachagua, wanakarageretie. Guti ngurani ya President na Deputy President. How can we work together to restore the lost glory of Meru? Na ni bibi bikareta Kiraitu Murungi, Mugambi Manyara, kiamene kiu kia Mbasi kiongwa kina nkuchano imbi, iba Peter Munya, Mithika Linturi. Tell me, ni bibi bikareta antu ba, antu amwe? Na mwananchi naye antu be tayari kusupport kiama kionthe, lakini political egos cia antu baba baria Tuthura MPs bonthe baitwa toro. President niwe bakarire, akarire mitwe yo. Batumirire kwaria kinyume cha president. Meru thaa ii kikumia. We just